Einn af þáttum Gunnars Smára á Samstöðinni sem mjög saknað vegna hans forfalla þessar vikurnar klassikinn Rokkar. Það var þáttur þar sem hann naut aðstoðar ungs tónlistarfólks og fékk gesti úr öllum áttum. Ég ætla nú ekki að reyna að fara í föt Gunnars Smára, enda getur það enginn, en einn í fasta áhöfn, klassikinn okkar, Rokkar, fellst á að koma hingað til okkar og lýsa upplifun af tónleikum Sinfóníuhljómsveitarinnar helgina í Hörpu. Og svo vel vill einnig til að einn af ungu einleikurunum á tónleikunum líka kominn hingað að rauða borðinu. Verð þú velkomin Halldóra Ósk Helgadóttir sópran. Takk kærlega fyrir. Þú varst að slá í gegn, skils mér, í Hörpu helgina. Já, það var, maður reyndi sitt besta. Já. Það var ótrúlega gaman. Já, og þar voruð þið sem sagt 4 ungir einleikarar og þú ætlar að segja mig frá því hvernig það var að stíga þarna á sviðið og svo ætla ég að kynna dóttur mína, Sól Björnsdóttur. Sól, þú varst þarna með henni Sóleiu, Smáradóttur, í klassikinn Rokkar þegar við gert allmarga þætti. Og þú sem sagt tónleika gestur, þú fórst á tónleikana, þannig að þú getur sagt hlustendum og áhorfendum hvernig þér fannst. Já. Einmitt, frábært. Velkomnar báðar. Ef að byrja aðeins á því, Halldóra Ósk, á þeirri litlu spurningu, hvað þarf til þess að vera orðin, fá þetta mikla tækifæri að vera einhvers konar rödd ársins, einleikari, fá þennan plattform, þetta svið. Var þetta bara svona eins og að smella fingrum eða þetta blóðsviti og tár í samblandi gleðina? Sko, kannski bara svona blanda á báðu. Já. Ég meina, það náttúrulega, maður með nám á bakinu. Já. Og maður búin að leggja mikla vinnu í þetta allt saman og en svo þetta líka alltaf bara einmitt að vera rétt manneska á réttum tíma á réttum stað, sko. Já. Einhvern veginn svona, þarf bara að smell passa og já, ég meina, bara ótrúlega heppni líka sem þarf til þess að lenda einhverju svona, sko. Kemur þú úr menningar fjölskyldu þar sem bara óperusöngkonur aldir aftur í tíman? Nei, bara ekki neitt, sko. Ég alin upp af leikskólakennara og rafvirkja en einmitt endaði sem unglingur í kór hjá Jóni Stefánsinni í Langholtskirkju og það var bara mín mesta lukka, sko. Að hann plataði mig til þess að fara í söngtíma til Hörpu Harðardóttur sem að ég prófaði. Ég var á kafi í dansi á þessum tíma og ætlaði bara að vera dansari. En svo, var ég svo heppin að hitta þau og þau leiddu mig síðan út í heim þar sem ég fór í nám. Jón Stefánsson, þinn örlaga valdur. Já. Hvað varstu gömul þegar hann uppgötvaði þig? Ég byrjaði í kórnum 15 ára og svo það svona þegar ég 17 ára þá fer ég svolítið að mæta reglulega í söngtíma og svona áhugin fer að, sem sagt, fer að stækka og svona, En þú varst ekki sem barn syngjandi eða eitthvað svoleiðis? Já, ekkert eitthvað þannig, kannski ekkert meira heldur en aðrir krakkar, bara svona eins og maður gerir, eitthvað að raula og ég dansaði nú svolítið mikið, víst, við einhverja plötu eftir Dittu, þar sem hún var að syngja. En bara svona, eins og gengur að gerist, sko. En hvað með tónlistarsmekkin? Af því að nú ert þú við nám í háskóla út í Þýskalandi. Var hann einhverju leyti frábrugðinn jafnöldrum þínum þegar þú varst yngri eða? Nei, voða lítið. Ég kom svolítið inn í óperuheiminn og vissi voða lítið þetta, sko. Og svo einhvern veginn kemur þetta bara með tímanum að því meira sem maður syngur og því meira sem maður mætir á tónleikar því stærra verður bókasafnið sem maður þekkir af klassískum verkum, sko. Þetta kemur. Við Sól, okkur langar að vita meira það sem þú ert að gera, en áður en lengra haldið, þá kannski bara vindum okkur í framistöðu þína og ykkar þarna á þessum tónleikum
og þú kannski tekur það bara við Sól, við erum sem sagt, þetta voru 4 ungir einleikarar, Halldóra Ósk Helgadóttir sem hér er, Lilja Hákonardóttir á flautu, Matthildur Traustadóttir á fiðlu og Marianne Reni á píanó, sem sagt allt saman stelpur, allt saman ungar konur. Engir kallar þarna. Nei, það flottast. Erum við alveg að taka sinnuna bara yfir? Já, svo virðist vera, sko. En hérna, Sól. Nei, já, það var mjög gaman að sjá svona flottar ungar konur. Ég fann bara svo mikið sjálfstraust og svo mikla gleði í frammistöðinni og bara þetta var svo ótrúlega hái stigi, þetta var svo professional stigi að ég bara gæðin og bara, þú veist, bara allt einhvern veginn. Mér finnst efnisskráin mjög vel röðu upp, ég var að mynda að spyrja það áðan hvort að þið fengið að velja hvar þið væri í röðinni. En já, mér fannst þú veist, þetta var allt mjög flott verk, mér finnst líka gaman, þú veist, þetta var allt konsertar, ef ég mann rétt, og síðan voru 4 ólík verk af ólíkum tónskáldum sem þú varst nefnilega að syngja og mér finnst það mjög gaman svona fá síðan svona eftir að heyra, þú veist, konserta þar sem þetta er allt svona mjög svona í heildinni, svona mjög svona, ekki líkt en bara maður fær, þú veist, tilfinninguna á því. Mér finnst mjög gaman að sjá, þú veist, svona ólík verk. En síðasta verkið eða sönglagið sem þú söngst, þannig að Glitter and Be Gay, eftir Bernstein, hvað, maður langar aðeins að vita, þú veist, Glitter and Be Gay, vistu eitthvað kontekst af þessu nafni? Já, hún er náttúrulega, sko, þegar að þessari aríu kemur í verkinu er hún á lágpunkti lífsins. Það er nýbúið að, sem sagt, ræna henni frá fjölskyldu sinni og hún er þannig í París og er í rauninni, já, allir fallega orði yfir að segja ekki hirð mei, eða þú veist, fær litla að ráða yfir eigin lífi og hún er einmitt svona að reyna að, hvað segir maður, hylja þessa sorg sem hún er að díla við með þessum svona stælum, eða þannig. Að þetta er bara svona Glitter and Be Gay og hún þarf bara að halda áfram og bara einmitt taka við þessum skartgripum og reyna þannig að bæla niður allar þessar vondu tilfinningar sem hún kann ekki kannski alveg að vinna úr. Já, ég nefnilega hlusta. Glitra sig út úr skuggunum. Já, akkurat. Já, ég hlusta á öll verkin áður en að tónleikarnir, eða 2 dögum fyrir tónleikana og að hlusta á þetta var bara svo ólíkt því að fá að hlusta, þú veist, í salnum, þú veist, og sjá þetta bara live. Mér finnst þetta svo gaman líka að sjá allar hreyfingarnar og bara, maður fékk svo einhvern veginn og að þetta var náttúrulega á ensku. Var ekki allt hitt á þýsku? Fyrsta arían var á ítölsku, eða fyrstu 2 voru á ítölsku, svo var ein á þýsku og svo var þessi á ensku. Þannig að mér finnst líka gaman að þetta var á ensku og maður svona fann mikið fyrir, Þannig að þú varst rosa hrifin? Já, mjög hrifin. Það eina sem ég hef að segja er bara vá. Þú veist, þetta var bara, og ég er svo glöð að sinfóníuhljómsveitin, þú veist, hún alveg leggur hart að sér eða þú veist, með unga einleikara og stjórnanda námskeiðið tónleikarnir. Við mættum á þá. Já, í vetur, þeir gefa ungu fólki kost á að stýra hljómsveitinni. Einmitt, já. Það er mjög flott. Mér finnst þetta mjög flott og vel gert hjá sinfóníuhljómsveitinni, sko. Já. Og sko þín efniskrá, hún er sem sagt Mozart og hvað það er Bernstein eins og þið fóruð yfir. Akkurat. Og hvað fleira? Svo Puccini, Valsmúsettu úr La Bohème og svo var óperettu aría eftir Franz Lehár úr sem sagt óperennu Der Zarevich. Já, eða óperettunni. Já. Og hvernig kom þetta tækifæri upp í hendurnar á þér, var þetta samkeppni, söngvara? Já, þetta sem sagt, þessi tónleikar eru sem sagt uppskýru hátíð keppninar ungir einleikarar. Það sem maður sem sagt sækir og maður sendir inn upptökur og svo er boðið sem sagt í annað ránd, bara ákveðin fjöldi sem að kemst áfram og þá þarf maður að mæta og syngja í eigin persónu eða spila. Og svo eru valdnir 4 sigurvegarar sem að fá þá að koma fram með sinfóníinu. Er þetta svo kallað blind audition?
Nei, þetta er allt mjög sýnilegt, sko. Já, þetta er sýnilegt. Já, bara myndbönd, einmitt. Já, og þetta eru myndbönd. Já, svo í ein persónu. Já. Og var þetta fyrir þig kom þetta þér á óvart að þú skildir vera, getum við sagt að þú hefur verið valin rödd ársins? Já, ég var reyndar valin rödd ársins daginn, ég keppti í annarri söngkeppni. Nú í annarri söngkeppni? Já, í hérna Kópavogi sem heitir Vox Domini. Já, ok. Það var í mars, það var mjög tilviljanakennt, sko, ég var bara á landinu af því að ég að syngja í óperunni Sæmundur Fróða í Tjarnarbíói eftir Þórunni Guðmundsdóttur. Já. Og svona, hafði ekkert að gera á milli æfinga, þannig að ég ákvað bara að læra nýja aríu og pröfukeirana og já, var það heppin að vinna fyrsta sæti í rödd ársins og áhorfendaverðlaun sem var mikill heiður, sko. Frábært, en það er sérst algjörlega aðskilið þessum árangri. Já, jú, en auðvitað kom þetta manni á óvart af því að einmitt, það er líka, þú veist, eitt að keppa bara við aðra söngara er annað að keppa við hljóðfæraleikara. Já. Af því þetta er svolítið aðskilið, svona aðskilin fög. Já. Hljóðfæraleikur og söngur, sko. Já, en bara þessi hugmynd að keppa. Já. Tókstu snemma þátt í einhverjum svona keppnum? Nei, þetta er eiginlega, ég er svona bara að hita upp. Þú ert bara að hita upp núna? Já. Ég er svona ákvað að gefa mig bara tíma í að einhvern veginn finna stabíla tækni og finna stað þar sem að mér rallega líður vel. Og það tók mér smá tíma, ég var einhvern veginn smá tíma að finna hæðina og svona finna út í hvernig röddin mér virkar. Og svo allt í hennu fekk ég bara svona ok, þetta er árið þar sem að ég ætla bara að sækja allt og það hefur bara gengið vel hingað til, sko. Já, veit. Já. Finnst þér ekki gaman að hlusta á hana? Jú, mjög. af því að Sól þekkir aðeins þessa veröld að byrja svona að taka þátt í einhverjum keppnum. Já, það er skrítið af því að þetta er svo persónulegt starf en á sama tíma þarf maður einhvern veginn að aðskilja sjálfa sig frá vörunni sem maður er að selja í rauninni. Eða þannig, af því að þú veist, maður fær já og maður fær nei og maður þarf einhvern veginn alltaf að muna að þetta er svo lítið persónulegt. Þú veist, þú ert í rauninni bara að selja eitthvað og svo fær fólk að ákveða hvort það vilja kaupa það eða ekki, sko. Já. En er ekki svona, sko, er ekki bara svona í þinni kreðsu, þú ert í menntaskólanum í tónlist á framhaldsstigi á píanó, er ekki bara ólíkt viðhorf meðal þinna vina til dæmis þess hvort krakkar, ungt fólk eigi að taka þátt í samkeppnum? Er ekki bara ólíkt eftir fólki? Jú, það er mjög ólíkt. Já. Jú. Já. Það svona hefur bæði svona kosti og galla. Jú, já. Og ég held að fara líka bara eftir einstaklingum. Já, persónuleikum. Þú veist, já, persónuleikum og bara ég vil ekki segja getu eða þú veist, en bara, já. En Halldóra, er það þannig fyrir klassískt menntað tónlistafólk, ungt fólk, sem ætla sér að reyna að komast í veröld atvinnumannsins? Já. Er það þannig að þetta verður alltaf hluti af þínum frama að þú þurfir að taka inntökupróf, þú þurfir að fara í pröfur hér og þar? Er það þannig sem að giggin verða til? Já, það er það og svo svona að networka. Að networka, í rauninni, að vera bara óhræddur við að segja bara hæ, hér er ég. Já, en þetta er alltaf partur af þessu einmitt að, syngja fyrir, fara í áheyrnarpröfur sem er bara, pínu svo atvinnuviðtal og svona, maður venst því hægt og rólega, sko. Já. En þetta er alltaf partur af þessu. Hvernig tekst þér að beisla spennustigið þannig að þú sért með hæfilegt magna af adrenalíni í blóðinu og hæfilega spennt til þess að ná að toppa þegar skiptir mestu máli? Já, þetta er kunst. Þetta er eitthvað sem ég þurfti að læra og tók alveg sinn tíma og einmitt, við spjallum aðeins það áðan að ég er með smá rútínu að borða banana 15 mínútum áður en ég fer á svið og það virkar mjög vel en svo einmitt sko ég þurfti bara pína að læra að gera adrenalínið að vinum mínum. Af því að þegar maður finnur þetta í fyrsta skipti er þetta alveg pínu ókvæðileg tilfinning. Það er mikið undir og líkaminn er tilbúin til þess að takast á við eitthvað. Og maður svona, einmitt, vill miskila það eitthvað svona, þú veist, hraði hjartsláttur, mikil orka en svo einmitt lærir maður bara að þetta er bara til þess að hjálpa manni. Hvernig kom Halldóra þér fyrir sjónir á sviðinu? Virkaði hún róleg mjög róleg yfir það ég bara og
þú veist, þið allar, þetta, eins og ég segi, ég hefði giskað þetta, að þið eruð bara á professionals því, þú veist, og mér fannst þú varstu stressu, eða þú veist, Sko, Maður hlýtur að vera stressaður, eða ekki? Sko, að vissu leyti, ég held að ég persónulega hafi verið búin að taka stressu út vikunum fyrir af því að ég fekk streptokokka. Og þá voru nokkri dagar þar sem ég hugsaði bara, jæja, ég þarf bara að aflýsa. Og þá upplifði maður svo mikið stress, sko, að maður var eiginlega bara búin með pakkan þegar síðan kom að þessu. Það hefði náttúrulega verið hræðilegt. Já, Fá svona stórt tækifæri. Já, það var svolítið hrikalegt, sko, en bara því glaðri er maður að hafa tekist að gera þetta, sko. Og jú, það er alveg svona meðist alltaf fyrsta æfingin verst, sko. Já, fyrstu margar æfingar? Já, við byrjum á einni æfingu með þess að píanista og hljómsveitarstjóra. Já. Það sem við vorum þá bara að ræða, þú veist, hvar þurfa að vera í kontakt, hvar getur maður bara svona aðeins leikið sér og svo daginn eftir var fyrsta æfingu með hljómsveit, svo voru 2 æfingar viðbót, sem sagt, já. Og hvernig leiði nú þú varst komið heila sinfóníu hljómskapna? Besta tilfinningi heimi. Það ekki? Wow. Það er fárólega skemmtilegt. Hvað voru margir hljóðfæraleikara með þér, manstu það? Ég veit það ekki. 30-40? Jú, eitthvað svoleiðis, sko. Geggjað. Já, það er alveg. Fékkstu gæsahúð á einhverjum tímapunkti og bara... Nei, ég held að einbyttingin hafi verið aðeins svo há fyrir það, sko. Að maður fer bara í svona zone. En myndirðu segja okkur satt í fylstu einlægni ef við myndirðu spyrja toppaður þig þegar reið á, varstu best akkurat á tónleikunum eða varstu betur á æfingunum á undan? Já, herðu, nei, ég held að ég hafi ángríns bara mér tókst best til á tónleikunum. Já, bara það er einmitt, adrenalinið hjálpar. Akkurat. Já. Og hefur þú oft upplifað það áður að þegar skiptir mestu máli að þá sérstu sterkust? Það bara fer svo mikið eftir dagsforminu. Já. Það er bara stundum er það þannig og stundum labba maður út og er bara langar aldrei að hugsa þetta aftur. Þannig að þú er líka gengið djúpa dali þegar... Já. Það er hluti af þessu. Já, algjörlega. Það er það. Og einmitt, þú veist, líka með röddina, þetta er svo, þú veist, þetta er bara líkaminn. Maður er ekkert að spila á fiðlu sem maður getur bara stilt og sem er náttúrulega líka samt algjör kunst, sko. Já. En einmitt að, þú veist, þegar maður er slappur í, þú veist, líkaminn með öndunin vantar upp á hana, þá fer röddin með, sko. Já. Eitt sem ég get ekki beint ímynda mér er að, þú veist, að því þegar ég spila píanói þá er ég bara að horfa á það. Já, einmitt. En, þú veist, og ég hef meira þess að pælt, þú veist, í flautuleikurum, hvert horfa þeir, en söngvarar, ég skil ekki, nei. Já. Segðu okkur aðeins af því. Já, finnst þú? Sér maður eitthvað á meðan maður er að syngja? Er þetta autofókus eða hvernig er þetta? Sko, mér finnst þetta meira að vera bara svona algjör fókus. Algjör fókus. Að maður svona, já, og það er náttúrulega líka svo mikið leiklist í þessu. Að eins og nú er ég í mastersnámi í óperusöng. Já. Að helmingurinn af því námi er bara leiklist. Að maður fer í tíma sem maður vinnur með leikstur og píanista og er bara að læra hvernig maður einmitt fókusirar arjum, hver er sagan sem maður er að segja og að þú veist, þó maður sé einmitt að syngja á ítölsku þar sem maður þarf bara að þýða textana að vita samt hvað maður er að segja og að varpa því, að því mér finnst það líka maður finnur það oft hjá söngurum hvort að, þú veist, þeir séu bara að syngja fallega eða hvort að þeir séu að segja eitthvað einmitt Þetta er svo áhugavert þetta er svo mikill galdur Já að það er svo margt að gerast það bæði svo mikill undirbúningur og svo, manni finnst þetta alltaf svo brotætt þetta er svo viðkvæmt og það einmitt að koma sér upp tækni til þess að það hætti að vera brotætt og viðkvæmt að bara það sé að þið vitið bara báðar að þið munið alltaf ná svona lélegasta prósentan 85%. Akkurat. Er það ekki einhvern veginn þannig? Jú, algjörlega. Og þegar þið farið í sko 98, þá bara það eru rosalega góði dagar. Já. En sko, ef við ræðum aðeins framistöðu þarna hinna ungmennina, Matthildar Traustadóttur, Marianne Renni á píano, Matthildur semst á fiðlu, Marianne Renni á píano og Lilju Hákonardóttur á flautu. Ég veit að þú varst bara í þínu. Þú varst að hita upp og bara hausinn allur á þínu. En hvað hefur þú svona að segja okkur um hinn atriðin, Sól? Þetta var, flautuleikarinn, hún var fyrst. Mér fannst konsertin mjög skemmtilegur. Hérna Jacques
Íbert, ég vona að ég sé að fyrir þetta fram rétt. Já. En ég hef ekki hlustað á hann. Mér fannst hann... Jacques Ibert. Jacques Ibert. Mögulega. Já, en já, þú veist, og þetta var geggjað konsert og það var mjög mikill svona, ég veit ekki, hún túlkaði þetta mjög vel. En þess að, þú veist, mér hefur ekki fundist þversflauta alls ekki takmarkað hljóðfæri, en mér finnst stundum pæli í því, hvernig getur maður fundið, þú veist, fyrir styrkleikabreitingunum og blæbreiðunum, en ég fann það svo mikið, þú veist, náttúrulega líka bara í þessum stórkostlega sal og þessum flottu hljóðvistum með þeim, en og hún túlkaði þetta mjög vel. Já. Og þetta var bara æðislegt og snert þína hjartans strengi. Já, og þetta var æðislegt hjá henni, sko. Og góð byrjun á tónleikunum. Já. Og síðan Matthildur Traustadóttir. Já. Líka bara. Fiðluleikarinn. Já, ég fann svo mikið sjálfstraust í, þú veist, hennar flutning, alltaf bara í öllum. En það, þú veist, þetta var ótrúlega vel túlkað hjá henni líka. Tæknin hennar var bara mjög góð. Fannst mér, ég náttúrulega veit ekki það samt. Já, ég mitt heyrði að það hefði hljómastundum eins og að væri að spila á 3 fiðlur í einu. Já. Veistu hverju hafa verið hennar kennarar? Nokkuð? Nei. Til miður ekki. Okkur vantar meiri upplýsingar hérna. En það er alveg magnað, sko. Eru þið öll, á hvað aldri eru þið? En ég held að ég hef verið langa elst. Hvað er þú? Ég er 29 ára, var 29 ára daginn. Og svo yngstið þarna er? Marian, hún er 21 árs, held ég. En þið eru öll náttúrulega ungt fólk. Já, svona, maður er að síðast á snúningi. Við erum unga einleikara. En þú ert að spá í óperusöng. Já. Og þann var ekki aldur og þroska til þess að vera óperudífa. Jú, og það fer líka bara algjörlega eftir raddfægi að einmitt, nú er ég svona lýriskur koloratúrsópran og þá þarf maður bara einmitt smá tíma til þess að vaksa inn í röddina og akkurat byrjar seinna að syngja heldur maður byrjar að spila hljóðfæri, þannig að einmitt, og líka með þarf að þroskast og röddin með. Ég var ekki sagt að það hafi takmarkaðan tilgang að læra söng fyrir 14-15 ára aldur. Jú, í rauninni, ég meina að þú getur alltaf farið í svona klassíska tíma og lært bara heilbriða röddbendingu að þú ert ekki ná að varpa röddinni yfir hljómsveit á þeim aldri, sko. Og á ekkert að gera það fyrir en maður er orðin aðeins fullorðnari. En þú sem sagt þá flaugst bara heim frá Berlín til þess að taka þátt í keppninni sem úrskurðaði hvaða 4 einleikarar fengið þetta tækifæri. Já, ég einmitt kom heim jólin og flaug svo aftur út til þess að syngja eina sýningu í óperunni í Leipzig og flaug svo aftur heim bara daginn eftir og söng hér í ungum einleikarum. Og þú ert að hlaða á því viðurkenningum samanber þetta með Rödd ársins núna og það er svona gjöfull kafli í þínu lífi. Já, það er búið að ganga bara furðulega vel og búið að vera ótrúlega gaman. Ertu komið umboðsmann? Nei, það er svona næsta á dagskrá, sko. Maður er svona að sanka að sér einmitt viðurkenningum og svona störfum og svo kemur að því. Var tungumálið engin brekka þegar þú fórst til Leipzig að læra á sín tíma? Jú, heldur betur. Ég talaði varla stakt orði þýsku, sko. Svo mætti ég fyrsta tíman í bachelornáminu og þá var það ítölsku tími á þýsku. Já. Og maður sat þar inni bara, já. En svo einmitt, svo bara horfði maður á okkar raunveruleika sjónvarp og lærði þannig. Bara literally. Já, bara Germany's text top model. Já, ok. Já. Er rétt að það sé svolítið snúnara fyrir tónlistanemendur frá Íslandi að velja sér skóla núna samanber til dæmis að London eða Bretland sé aðeins lokaðir en áður út af Brexit og Bandaríkin síður físilega út af er alltaf hreyfing á þessu landslagi hvert Íslendingarnir fara eða? Já, við erum eins og kýrnar. Við bara söfnum saman á sömu stöðum, allavega söngvararnir, sko. Að einmitt fyrir nokkrum árum þá voru ótrúlega margir Íslendingar í Vín að læra óperusöng, sko. Og fyrir svona 4 árum þá vorum við alveg uppi 15 Íslendingar í Leipzig. Að og ég meina mér finnst allavega mest aðlaðandi sko starfsumhverfi í Þýskalandi því að það er bara mest að gera þar. Það er líka ódýrt að læra á meðan að í London og í Bandaríkjunum er þetta náttúrulega dýr skólagjöld. Mjög. Já.
og ekki síst eftir Brexit í London sko. Akkurat. Já. Akkurat. Einmitt. En en fyrir Gæðusól mín, ég held ég hafi gleymt að spyrja þig hérna áður en ég fór yfir í aðra sálma út í sko píanóleikaran. Já, auðvitað. Hvernig stóð Marianne sig? Mjög vel. Já. Mjög góður innblástur fyrir mig náttúrulega. Ég bara og Görsvinn sig konsert líka. Ég var að hætta að tala um verkin og kannski meira en einleikarana en þetta var í alveg tala geggjaði konsert. Ég hlusta mjög mikið á hann. Hún stóð sér frábærlega. Mér fannst mjög gaman að hlusta á hana og ég dáðist mjög mikið að henni. Og líka, þú veist, eftir tónleikana þá ég bara eitthvað, þú veist, að spjalla með vinum mínum, tónlistafólk sem sagt, á mínum aldri. Það hafa verið fleiri ungir gestir í salnum en þú. Það er gott að vita það. Mjög gott. Og við vorum bara, vá, vegna þess að, þú veist, þetta hvað hún? Hún ábyggilega 6 árum eldri, þú veist, og við erum bara, það svona stutt í að maður geti, þú veist, en að ná þessu, þú veist, leveli. Og mér finnst þetta svo ótrúlega. Þú virkað ímyndunarafl og hugsað, eftir 5-6 ár þá geti ég verið þetta er svo stutt, sko. Mér finnst það. Og ég meina, hún náttúrulega bara brjála góð, þú veist. En þroskin, þú veist, maður svo mikið, ótrúlega mikið sjálfstress að þroska hennar flutning. Ég kíkti á YouTube myndbönd af henni yngri. Mér sýnist að hún sé sko finnsk upprunalega og læri svo Ísafirði sem magnað sko. Já, það er svo blómlegt menningarlíf á Ísafirði, það alveg. Þetta snýst svo mikið stundum einhverja frábæra erlenda kennara sem að búa á einhverjum fengi stöðum út á landi og þar verður til rosa efni við þér. Það ekki eitthvað þannig sem hefur verið á ferðinni þarna? Jú, mér sýnist það sko. Ég alltaf að kynnast einhverju nýju fólki og nýju tónlistafólki og leikhúsfólki og það allt frá Ísafirði. Jú, það eitthvað í vatninu þarna sko. Já, þetta er eins og Sól sko, hún það er pólsk kona sem er hennar kennari fyrir norðan. Við byggum sérst á Akureyri. Já. Og maður spyr sig, var það tilviljun að hún var pólsk, svona dalti mikinn aga? Já, samt mjög góðan balans á aga og ást. Já, mikla ást líka, áhuga, en það var þessi ægi. Já, það er það. Sem þú hefur væntanlega þurft að kynnast þokkalega. Já, ég var líka bara heppin að fá hann úr ballettinum, sko. Já. Þar lærir maður líka mikinn aga og tekur hann svolítið með sér í þetta. Já, ég trúi því. En sem sagt, hvergi veikur blettur á þessum tónleikum, Sól? Ekki mínum á þið. Og eins og þú nefndir í upphafi bara svona mikil hvatning fyrir þig og ykkur unga tónlistafólki sem fóru þarna saman vinirnir að sjá þennan hóp fá þetta tækifæri. Og allt saman konur, allt saman ungar konur. Hlýtur að valdefla þig sem listamann og konur. Já, einmitt. Heyrðu, það er Halldóra búið að vera mjög ánægilegt að fá þig hér í heimsókn. Sömuleiðis, bara takk fyrir mig. Já, takk kærlega. Og þetta var svona tilraun sem að eins og ég nefndi í inngangnum að við erum kannski að svona varfærnislega að reyna að fylla upp í skörð sem hafa orðið í okkar dagskrá. Þegar okkar besti maður hér, Gunnar Smári Egilsson, Nestor í músík sem á mörgu öðru er illu heilli forfallaður í einhver tíma. En kæra Sól, það var líka mjög ánægilegt að fá þig hér að Rauðaborðinu. Takk fyrir mig bara. Kæra þakkir fyrir þitt framlag og það var frábært að ég geti skroppið austur í Mývatnssveit og þú geti verið augum mín og eyru. Það er þægilegt bara. Sért búin að vera krítiker Þetta hefur eflaust verið mögnuð stund og það sem er frábært fyrir okkur sem mistum af er að við munum eiga kost á að njóta þessara tónleika síðar, ekki sant? Jú. Er það á RÚV eða? Er það á RÚV? Já, þeim verður útvarpað 7. eða 7. maí, hvor 5. dagur. Ok. Það er því að þá falla niður sem sagt sinfóníutónleikar 7. maí verður þeim útvarpað á RÚV. Já, býtum við, er það ekki bara þá annan 5. dag frá því sem hún er? Jú. Já, bara eftir örfáa dag. Já. Aldeilis gaman, þá ætla ég að hlusta þig. Já. Og það verður gaman að fylgjast með þínu ferli. Já, takk fyrir. Og ég óska þér góðs gengis
og næst þegar þú lítur við hérna á landinu, endilega gefa okkur vink og láta okkur vita því að þú ert að vinna einhverja nýja sigra. Já. Aldrei að vita nema við sjáumst aftur í öðrum þætti. Já, bara gaman. Kæra þakkir, báðar tvær fyrir komuna. Og kæra þakkir til ykkar, hlustendur og áhorfendur fyrir samveruna í kvöld. Við förum að segja þetta gott. Ég vil þakka líka öllum viðmælendum kvöldsins, tæknifólkinu okkar og velgjörðarmönnum samstöðarinnar, ekki síst ykkur sem greiðið mánaðarlega áskrift eða styrktarframlag. Það er hægðarleikur fyrir þig að kippa því í liðin eða hefur oft velt í fyrir þér að þið langja að styrkja samstöðuna fjárhagslega en hefur ekki komið í verk. Hægðarleikur að fara inn á vefslóðuna samstöðin.is og finna þar hnapp þar sem ástendur áskrift og fyrir aðeins 2.750 krónur getur þú orðið bakhjarl samstöðarinnar og stuðlað að því að samstöðin haldi áfram að búa til efni eins og þetta. Aðgengilegt efni klassíska tónlist og ungt tónlistarfólk. Ég vil líka minna á það að við erum í útvarpinu 89,1. Þú getur verið hvar sem út á landi og fylgst með okkur á appi. Þú getur fylgst með okkur á Facebook, þú getur skoðað myndböndin okkur á YouTube og við erum rás á símanum númer 5. Þannig að og fyrir þau ykkar sem að njótið efnis samstöðurinnar þá hvet ég ykkur endilega til þess að deila því efni sem að ykkur finnst áhugavert á félagsmiðlum. Við þurfum einhvern veginn að gera þetta saman því bjargir okkar til þess að kynna okkur eða auglýsa eru mjög litlar. En með þínum stuðningi höldum við velli og þroskumst frá deildags. Þetta er gott í kvöld, ég heiti Björn Þorláksson, sjáumst aftur á morgun, verið sæl.